إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، azordi nou aprann kouma Lislam li finn prezerv lavi imenn. Ki bann prekosion ki nou sharia finn pran pou prezerv bann dimoun zot lavi. San okenn dout, nou din li finn amenn bann prekosion, bann mezir ki par sa li garanti, li asir ki lavi dimoun li pa detrir e osi pena bann agresion lor bann dimoun. E Lislam linn ferm bann laport ki kapav amenn ki bann dimoun perdi zot lavi pou nanye. Sa bann mwayin la sa, sa bann mezir la sa, finn dekret swisid enn aksion ki haram. E ena pinision sever kont bann dimoun ki zot swiside. Alor Allah Taala dir, "ولا تقتلوا أنفسكم", pa touy zot mem. "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة", pa zet zot par zot prop lame ver destriksion. Alor, sa bann ayat la pe montre nou ki bann dimoun pa sipoze touy zot mem, pa sipoze swiside. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki finn touy limem avek enn kiksoz ki pwint, li kapav enn kouto, li kapav enn lot zafer, sa kiksoz ki li finn servi pou li pik li avek sa la, li pou dan so lame e li pou pik sa dan so vant, dan lanfer, e li pou fer sa aksion la, خالدا مخلدا فيها أبدا. Li pou fer sa pou leternite. Setadir, li pou res fer sa aksion la, li pou ale mem dan lanfer. Fason ki li finn swiside, li pou res fer sa dan lanfer. E selwi ki finn bwar pwazon, e par sa li finn met enn fin a so lavi, sa dimoun la, sa pwazon la pou dan so lame e dan lanfer li pou bwar sa, e li pou fer sa aksion la pou leternite. E selwi ki finn mont lor enn oter e li finn sote, li kapav enn batiman, li kapav enn falez, li kapav osi enn pon, ninport enn plas ki dan oter. E dimoun la, li finn sote depi lao e li finn swiside. Alor sa dimoun la, dan lanfer, li pou res fer sa aksion la ki depi enn oter, li pou sote. E ena riwayat finn osi mansionn selwi ki finn met pandi. Alor dan lanfer, li pou res fer sa aksion la, li pou ale mem. Me selman isi, dimoun la, linn swiside e linn termine so lavi. Me dan lanfer, pena enn fin laba. Dan lanfer, enn dimoun so lavi, li pa pou termine. Alor sa aksion ki li ti fer isi la, li pou res fer li, anplis de soufrans ki li pe gagn dife, li pou gagn soufrans ki li ti fer li gagne isi lor later. E sa kiksoz la pou kontigne pou ale mem. Alor, tou depann, si dimoun la, li finn fer sa par legaliz sa aksion la, li trouv ki li toutafe korek pou fer sa. Kouma ena fwa, ena sertin dimoun pou fer plezir zot, bann ki dan bann sek, fer plezir zot gourou, e sef de sa sek la, li dir bann la, be swiside alor, bann la nek fer li. Parski sef inn dir fer aksion la. Si enn dimoun li trouv sa aksion swiside la, li halal, li korek, be dimoun la, li kafir. Alor, li pou res pou tou letan dan lanfer. Zame li pa pou sorti. Parski linn legaliz kiksoz ki Allah finn dekret kom haram. E la, nou atir latansion bann frer, ena fwa, bann dimoun zot prese, zot al komet lireparab. Bann dimoun zot al komet swisid. Me sa bann dimoun la, se enn bann kapon. Sa bann dimoun la, zot bizin reflesi. Tan ki zot ankor vivan, zot kapav fer kiksoz pou amelior sitiasion. Me pa prese al ver swisid, me zot finn azir kom enn las. Zot pa finn fer fas larealite. E lot kiksoz, nou din montre nou ki lamor zame ti enn fin. Li zis pe deplas depi enn mond, enn etap pou al ver enn lot etap. Nou pe bouz depi sa dunya la, nou pe al ver barzakh. Alor zame ti enn fin. E lot kiksoz ankor, bann dimoun la bizin reflesi. Par sa aksion swisid la, zot kit enn vid dan lavi zot bann pros, ki sannla pa pou kapav ranplase. Enn paran ki perdi so zanfan, enn madam ki perdi so misie, enn misie ki perdi so madam, e bann lezot frer ki perdi enn frer oubien lot, se enn mankman ki pou reste azame. Alor, linn get pou li, linn krwar ki li pe libere de so bann problem, me li pa gete ki problem ki li pe kite lor so bann pros li pe ale. Komie bann dimoun ki zot lasante finn gate akoz enn parmi zot bann pros ki finn swiside? Alor, pa al ver enn aksion parey, li haram. Lot kiksoz, se nou din finn montre nou dan bann moman ki ena bann fitna, bann kiksoz ki pa kler, abstenir depi lager. Enn personn ki apel Ahnaf ibn Qais, li dir li ti sorti e li pe al ver sa personn la, setadir Ali radiallahu anhu, li pe al pou ed li. Li dir Abu Bakr radiallahu anhu finn zwenn mwa. Sa sahabi la ki finn zwenn li, li dir li, "O Ahnaf, kot to pe ale?" Li dir, "Mo'nn reponn li, mo pe anvi al ver sa personn la, e kouzin di Profet sallallahu alayhi wa sallam, setadir Ali radiallahu anhu, li pe al pou ed li." Lerla Abu Bakr finn dir li, "Ya Ahnaf, irji'. O Ahnaf, retourne. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul." Parski an verite, mo'nn tann le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha tawajaha al-musliman bisayfayhima, fal-qatilu wal-maqtulu fin-nar." Kan de mizilman, zot fer fas enn a lot avek zot lepe, alor kriminel la e selwi ki mor asasine, toulede dan lanfer. Lapersonn, li dir, swa limem ki'nn demande, oubien bann lezot sahaba ki ti la, bann la finn demande, "Ya Rasulallah, hadha al-qatil." O mesaze d'Allah, be, kriminel la, ok, nou konpran, li'nn fer enn krim. Me, fama balul maqtul? Be kifer, eski selwi ki mor asasine, li osi, li dan lanfer? Li dir, "Innahu qad arada qatla sahibi." Li dir sa dimoun la, li ti pe anvi touy lot la la. Me malerezman, se li ki'nn sibir sa kou fatal e li, li'nn mor. Me ti ena dan li, so niyet sete pou eliminn lot la la. E hadis la inn presiz ladan kan de mizilman pe fer fas. E sa dimoun la, li ti pe sorti pou al ed Ali radiallahu anhu. E li'nn presiz ladan kouzin di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li pa pe al ed enn bandi, enn fouter dezord. Me li pe al ed enn kikenn ki bien, bien pros avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Me malgre sa, li'nn dir li retourne. Pa ale. Parski, dapre bann istorien, sa bann lager ki finn ena dan lepok Ali radiallahu anhu, lager de Jamal, ant Ali radiallahu anhu enn kote, lot kote ena Aisha radiallahu anha, Talha e Zubair, e osi bann lezot. Boukou bann sahaba, boukou bann mizilman finn mor ladan. E lager de Siffin, ant Ali radiallahu anhu e Muawiya radiallahu anhu, lot kote, sannla finn ena boukou plis mor ankor. Li depas kantite, dapre sertin bann istorien. Ena dir 60 000 ti mor, ena dir ziska 90 000. Me antouka, mem ki sif la li ete, me seki ena finn dir, si nou kont kantite bann mizilman ki mor dan bann lager ant bann mizilman e kafir, Badr, Uhud, ou vini Khandak, ou vini bann lezot lager ki finn ena, mem dan bann kalif, e avan, kantite ki mor, e kan ou get isi, zis dan lager de Siffin, kantite ti mor, li depas tou sa lot la la. Tou sa sif konbine laba la. Alor, sa personn la finn defann li, inn dir li retourne, pa ale. Dan enn moman parey, si to pe ale, ena risk ladan. Ki to pe al partisip dan kiksoz ki pa korek. E mem Ali radiallahu anhu, li pa ti fors bann sahaba ki ti refiz pou zwenn li. Parski kan li ti pe mobiliz larme, li ti pe ordonn bann la pou vini, pou vinn soutenir li kont bann lezot, bann la inn dir li sa enn kiksoz ki nou pa'nn temwagne, nou pa'nn fer sa. Nou lepe, nou'nn servi sa kont bann kafir dan lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Servi sa kont mizilman, sa la non, nou pa'nn aprann sa. Nou pa fer li. Li ti les bann la trankil. Li pa'nn fors bann la pou ki bann la vinn ansam avek li. Enn trwaziem prekosion ki Lislam finn pran, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, e sa li raporte par Abu Hurayra radiallahu anhu, selwi ki finn pwint enn zarm ver so frer, alor bann anz zot demann malediksion lor li, ziska ki li tir sa zarm la dan direksion so frer. E mem si, wa in kana akhahu li abihi wa ummi. Mem si lapersonn ki li pe pwint sa zarm la dan so direksion, mem si se so frer depi so prop mama, so papa. Alor, get sa trwaziem prekosion la, kan enn dimoun li pe pwint, li kapav enn kouto, li kapav enn kanif, li kapav enn cutter, li kapav enn sab, li kapav enn lepe, ninport ki li kapav ete, enn tournavis oubien mem ki ete. Enn kiksoz ki ou kapav fer enn dimoun enn ditor avek sa. Selwi ki li pe pwint enn obze ver so frer. Alor, bann anz pe demann malediksion lor sa dimoun la ziska ki li aret sa. Li tir sa kiksoz la dan direksion lot la la. E inn azout enn bout ladan, mem si se so frer depi so mama, so papa. Parski parfwa, enn kikenn, li kapav dir, be, non, be, mo frer sa, mo pa pou servi sa zame kont li, ki ou gagn? Mo frer, mo pou pik li. Alor, hadis la dir, mem si se to prop frer sa, depi to mama, to papa, kifer inn defann nou pou fer sa? E ena malediksion lor dimoun la, setadir enn menas sever. Bann anz pe dimann malediksion lor li. Parski lefe ki ou'nn fini amenn li, li dan ou lame, be pa res nanye pou aster ou servi li. E komie fwa Seytan pou fer dimoun la trouv, to'nn maltrete, to'nn zoure, to'nn kraz enn tipe bann kiksoz ki pou li, nanye pa'nn marse. Be inn ariv ler aster pou pas a laksion mem aster. To bizin servi li enn kout, montre li ki to badine, to serye sa kout la. Akoz sa ki inn dir dimoun la, li gagn malediksion, zis li pe pwint sa, parski li tro, tro pre pou li swiv li. E parfwa, ou kapav koumans enn kiksoz, ou ena kiksoz dan ou latet. Me selman, pandan laksion, ena kiksoz ki deklanse, ena kiksoz ki arive, ki li fer ou anporte, oubien ou pena kontrol lor la. Mem Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, bann fitna kan li anflame, mem bann dimoun ki saz, zot pa kapav kalme li. E li servi kom lexanp sa bann problem ki'nn arive dan lepok Ali radiallahu anhu, Muawiya radiallahu anhu, Talha, Zubair, Aisha, bann ki gagn bonn nouvel sa, bann ki bann meyer dimoun. E selman kan fitna inn anflame, mem bann la pa'nn kapav kalme li. Akoz sa, ou pe dir ou pe sorti avek sa. Be ou'nn sorti avek sa, be atansion, li amenn enn pli gro sa kout la li. Ou'nn sorti avek zis enn kouto, li dir ou be atann, mo vini la. Li amenn enn fizi li. Ou pe krwar ou pe zis badine, ou pe zis fer per. Me ou riske ou perdi ou lavi. E katriem mezir, se Allah Taala li dir dan soura Isra, ayat 53, "وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن." E dir avek mo bann serviter, ki pou dir bann la, ki lord pou donn zot, dir bann la koz bann parol ki pli meyer. Bann parol ki pli meyer. "إن الشيطان ينزغ بينهم." Sertennman, Shaytan, li met dezord ant bann dimoun. Savedir, li servi bann parol ki nou pe koze, li servi sa pou li met dezord ant bann dimoun. "إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا." Shaytan, li toultan enn lennmi kler pou insan. Alor, ena bann parol ki dimoun servi, li provokan, li imilian, li abes enn kikenn. Me bann parol parey, inn dir ou pa servi sa. Servi pli meyer parol. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "سباب المسلم فسوق وقتاله كفر." Insilte enn mizilman, se enn gran pese. Fisq, se enn gran pese. Insilte enn mizilman, se enn gran pese. E lager kont li, se kouf. Kan ou pe lager kont enn mizilman, touzour li pou vinn lor enn parmi bann brans de kouf. Me si dimoun la, li legaliz sa kiksoz la, ki ena tou drwa pou lager kont enn mizilman, e vers so disan, san ki ena enn rezon ki valab, me dimoun la, li riske, li perdi so iman. E lerla, li pou res dan lanfer pou tou letan. E remarke, enn dimoun kan li anvi vinn regle enn problem, li pou konn servi bann mo ki apropriye. Sirtou kan li bizin lot la la so servis. Kan li bizin kiksoz ki dan lame dimoun la, li vinn koz ar li, "E, frer." Me kan li pa anvi kiksoz depi dimoun la, li'nn plin ar li. Oubien kan li'nn vini, li'nn anvi mem bate. Alor la, li servi tou sort kalite bann mo ki blesan. E si enn kikenn rapel li alor, dir li par exanp, enn dimoun aze koumsa, to pe koz ar li. Enn zanfan sa, to pe koz ar li koumsa, to pe fer dominer. Si li enn dimoun ki nou dir, be, insan, li kapav inn glise. Enn mo inn sape. Me toutswit dimoun la, ou trouve li pou retrakte. Li korize, li servi enn lot mo. Me kan dimoun la, li'nn vinn aste lager, mem si ou pe rapel li, li dir, "Ah bon, li tro vie li, be vini tomem alor." Oubien, "Atann mo fini ar li, lerla mo vini ar twa." Li tro zanfan li, be ale tomem, kalib ar mwa, ale vini tomem. Parski li pa'nn vini pou regle kiksoz li. Li pa'nn vini pou regle. E tou sa bann kiksoz la, li koumanse par mal servi bann mo. Mem ant misie madam, ant misie ek madam, ou trouv bann problem deklanse, li amenn mem ziska divors, kan ou analize, ou trouve, o koumansman, sete enn mo ki ti mal servi, inn koumans tousala. E pourtan, dan ayat Koran la, Allah Taala pe ordonn nou pou nou koz bann pli meyer parol. Nou din, nou sharia, li finn vini e li ena sertenn bann maqasid. Li ena sertenn bann lobzektif. Nou lalwa, nou sharia, li la. Li ena sertenn bann prinsip. Se bann lobzektif prinsipal. E se sink kiksoz ki nou din, nou sharia, li finn vini pou prezerv sa sink kiksoz la. Pou ki dimoun kapav viv bien lor later. Se nou trouv pou prezerv bann dimoun zot din, prezerv lavi bann dimoun. Bann lalwa, bann ahkam ki'nn vini, se pou prezerv dimoun zot din, prezerv bann dimoun zot lavi, prezerv dimoun zot lintelizans. Akoz sa, inn fer sertenn kiksoz haram. E si insan ti pa ti ena lespri, be ant insan ek zanimo pa ti pou ena okenn diferans. E koumsa mem osi, Lislam, nou din, nou sharia finn vini pou prezerv loner familial, pou prezerv desandans. Bann zanfan, li kone, li kapav dir sa, intel mo papa. Me par ladilter, be, enn zanfan, li pa pou kapav zame pou dir ki intel mo papa sa. Inn fer enn diferans ant enn zanfan ki ne par maryaz e enn zanfan ki ne andeor maryaz, par ladilter. E azordi zour, nou trouv konbien dimoun, malerezman, li pa pran prekosion avek so zanfan, li les garson la avek tifi la fer tou, sorti ansam, al kot zot anvi, ena ki zann la vinn dan lakaz, li donn li tou. Dimoun nek pe gagn zis enn ti moman, bann pon par la, dan karokann par la, apre 9 mwa, ou pe bizin partaz ladou. Sannla, ou pe donn li aircon, ou pe donn li matla, ou pe donn li privacy, partou ferme. Ou kit lakaz twa ale ou, ou pa le partaz ladou. Apre lerla ou galoup deryer imam, ou sonn imam. Ba, ou kapav fer nika la enn kout? Kapav fer nika la, mo tifi enn kout? Ba, ou kapav fer nika la? Pa kapav fer sa nika la. Ou bizin sibir konsekans. Ah, be zanfan la inosan deor. Zanfan la ki pou fer? Be mo osi mo koumsa. Si mo'nn pran mo lame, mo'nn fous sa dan enn elis, e mo'nn perdi mo lame. Be, perdi li. Mo'nn sou, mo'nn al kondir loto, e mo'nn fer aksidan, mo'nn perdi mo lipie. E mo bizin viv koumsa ziska mo mor. Mo'nn fer tel foli, e finalman, mo'nn touy mo paran, mo'nn touy mo zanfan. Be, mo bizin viv koumsa, se ziska ki lamor vinn zwenn mwa, mo pou nepli ena mama, papa dan lakaz. Ou bizin sibir konsekans. E si koumsa, be tou dimoun nek fer sa, apre, bay. Ou fer fre, bay. Bay, nek fer nika la enn kout. Prezerv loner fami deor. Pa vinn badine ar din. Inn montre ou respekte sertenn kiksoz. Ou pa'nn respekte, ou sibir li aster. E koumsa. E nou din, nou sharia, nou bann ahkam ki'nn vini, se pou prezerv bann dimoun zot rises. Pou prezerv bann dimoun zot rises. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn pas par de etap ki bien, bien kler, diferan. Enn period, sete a Makka, kot laba, zot ti dan pozision febles. Ti pe sibir bann persekision. Me enn deziem etap de so lavi, se kan bann mizilman finn vinn an fors. E la, li finn gagn so leta. Me kouma li finn konport li? Eski dan moman ki ti pe sibir persekision, febles, eski li ti azir enn sertenn fason e kan finn gagn pouvwar, finn gagn kontrol, la, li finn azir li diferaman? Non. Nou pa trouv sa. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn al Madina o koumansman, li finn sign bann trete de pe avek bann Zwif e osi bann lezot tribi ki ti ena laba, dan Madina, pou asir ki dimoun viv bien. Li pa'nn trouv, be dan Makka, mo'nn sibir, mo bann sahaba inn sibir bann dominasion, tout sort kalite problem, be se enn lokazion, isi ena kafir, alor li konfiske bannla zot dibien. Li atak bannla, li fer domine avek zot. Inn sign bann trete avek bann Zwif. E pourtan, bann la, se bann kriminel, bann ki'nn touy bann anbiya alayhimus salatu wassalam. Me non, li pa'nn azir koumsa avek bann la. Pa'nn fer enn kiksoz koumsa. Nou trouv osi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn touy bann mounafik. E sertin parmi bann mounafik la ti koni. Abdullah bin Ubay bin Saloul, koni kom sef de bann mounafik. Ena bann lezot mounafik ki Allah Taala finn dir li, "Wa la ta'rifannahum fi lahnil qawl." Kan bann la koze, to pou gagn zot. Lor zot ton ki bann la servi anver twa, anver bann sahaba, kan bann la koze, to pou fini diferansie, to pou kone kisannla ki moumin ek kisannla ki mounafik. Allah Taala finn fer li konn sa. E sa bann mounafik la, li pa'nn touy bann la. Bann la ti la dan Madina. E nou trouv finn expilse sa bann tribi Zwif la, trwa tribi Zwif ki ti ena, finn ena bann erer de bann la zot par, e lerla ki'nn bizin expilse bann la. Depi ki li'nn ariv Madina e inn fer viktwar tousala lor Quraysh dan Badr, li pa finn fer bann la okenn ditor. Me kan bann la finn fer erer, se lerla ki finn expilse bann la. Alor nou trouv Banu Qaynuqa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti reini bann la apre lager Badr, parski bann la zot konportman ti koumans enn tipe sanze, pe vinn enn tipe provokan, agresif. Inn reini bann la dan enn zot bazar. Inn koz avek bann la, pe rapel bann la, nou ena enn trete ki zot finn signe, alor respekte bann kloz ki ena ladan. Bann la dir li, "E Muhammad, pa krwar kan to'nn zwenn enn group ki pa konn lager, to'nn fer viktwar lor bann la. To'nn fer viktwar Badr, lor Quraysh. Pa krwar ki kan to'nn zwenn enn bann ki pa konn lager, to'nn fer viktwar, to trouv enn terib. Si to zwenn nou, to pou kone nou ki nou ete nou." Se enn deklarasion kler, direk, ki bann la pa pou respekte bann kloz. E bann la pe defie li. Si to zwenn nou, to pou kone ki nou ete nou. Bann la pe montre zot pa pou sanze. Me li pa mobiliz larme, pa fer bann la nanye. Parski inn koz, inn rapel zot, nou ena enn trete, respekte li. Kifer finn bizin expilse bann la? Enn madam mousalmann ti al kot enn bizoutie laba, enn personn ki li fabrik bizou. Li'nn dir li aranz enn kiksoz pou li. Li dir li, "Asize, mo fer li." Madam la pe asize. Enn parmi bann Zwif ki ti laba, li'nn vini, li'nn pran kiksoz. E li finn pik sa dan madam la so linz, li'nn pik sa dan later. Li'nn kros sa linz la. Ou mars ou linz, li kros avek enn kiksoz, li pou desire. Kan li'nn pik sa linz la dan later, e lot la pe fabrik so bizou, kan li'nn fini donn li, madam la pe leve pou li ale. Kan li'nn leve, so linz finn ouver, so lekor finn paret. Ena so linz mem finn, parski li ti pe deboute, linz la finn reste. Donk madam la finn vinn ni. Bann Zwif la inn kas enn gran riye. Enn parmi bann mizilman ki ti laba, li pa finn kapav trouv sa, e li'nn touy sa Zwif la. Bann la finn touy sa mizilman la. E pourtan, dan bann kloz ki ti ena ladan, ti dir personn pa pou fer ditor so kamarad. E si ena kik problem arive, bizin vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou regle sa. Bann la finn provoke, bann la finn koumanse avan, e la, aster al pli devan, touy enn mizilman. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mobiliz larme, finn al ver bann la, e apre, lerla finn expilse bann la. Donk, bann la an tor, pa'nn touye, pa'nn fer domine. Nou trouv Banu Nadir, sa bann la, Allah Taala fer nou kone dan Soura Al-Hashr, "ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار." Si Allah pa ti ekrir kont sa bann la, al-jala, expilsion, san okenn dout, li ti pou pini bann la lor dounia mem. Me pou bann la dan axirat, ena pinision lanfer. Sa bann la, ti ariv enn evennman e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti al get bann la pou kontribie, pou pey enn diya. Kan li'nn ale, li'nn al akonpagne avek kelke parmi bann sahaba, samem tou. Bann la dir li, "Ok, asize, nou diskit sa enn kout andan, apre nou pou donn twa enn repons." Kan bann la inn rant andan, kan zot pe koze, enn parmi zot dir, "Se enn lokazion an or. Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li lwin depi Madina. Li ena zis kelke bann sahaba avek li. Li feb. Les nou touy li enn fwa. Nou fini li." Enn parmi bann la dir, "Pa fer sa. Si zot fer sa, si li enn vre nabi, li pou gagn revelasion pou inform li de zot niyat. Pa fer sa." Me lot la finn fer zot konpran, be enn lokazion an or, pa kapav rat sa, bizin eliminn li. Alor, finn tom dakor ki enn kikenn pou mont depi lao e li pou zet enn kiksoz lor li, enn ros pou touy li. Antretan, kan bann la finn fini determine pou eliminn li, Jibril alayhi salam inn vinn inform li de bannla zot niyat. Li'nn leve vit, li'nn ale. E bann sahaba ki ti avek li, bannla pe krwar li'nn al akonplir so bezwin, be li pou vini la. Atann, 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 pa trouv li vini. Bannla inn koumans al rod li, ki'nn ariv li, ena ki problem, ki'nn ariv li. E bannla inn tann enn tapaz, parski lot la inn monte, li pa mem kone li'nn depase, li'nn zet sa ros la. Kan bannla pe ariv Madina, sa bann sahaba la, bannla inn soke pou tann ki li pe mobiliz zarme pou al atak bannla. E kan inn al laba, pou bannla osi parey, apre negosiasion, lot tousa, finalman, se inn expilse zot ankor. E pourtan, bannla ti pe konplote pou touy Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Inn expilse bannla. Pa'nn fer dominer, pa'nn touy zanfan, pa'nn touy, pourtan, se kelkenn ki'nn pran sa desizion la. Me li pa'nn touy bann lezot ki inosan. E nou trouv osi, trwaziem tribi, se Banu Qurayza. Pou bannla, Allah Taala finn rakont nou konsernan, li bon zot lir Soura Ahzab, Soura 33. E apartir deziem roukou, trouv Allah Taala finn rakont enn tipe ki bannla ti fer e kouma lager la finn deroule. Enn parmi bann ayat ladan ki Allah Taala dir, "وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا." Allah Taala finn fer bann ki ti siport Al-Ahzab, bann ki finn siport Quraysh e osi bann lezot tribi ki ti pe vinn pou atak Madina, Allah Taala finn fer bannla desann depi zot bann fortres ki zot ti ete. Parski bannla, pandan lager, zot inn kas zot langazman avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, tou le trwa tribi, bannla responsab pou seki inn pas lor zot. Se zot ki'nn fer erer. Bannla finn kas zot langazman pandan lager. E se enn moman kot bann mizilman ti expoze a gran danze. Par devan zot, ena sa larme, sertin dir se 10 000. Ena dir bann sif ki boukou plis ki sa. Nou pran zis 10 000 la mem. Alor, tou sa bann tribi arab la inn mobilize, inn vini pou eliminn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. 10 000 la. Bann mizilman la, zot apepre 3000, ena enn transe ki ant zot, ki anpes bannla vini pou atake. Zot inn kit zot madam, zot zanfan par deryer. E sa bann Zwif la, depi laba, inn kas zot langazman, alor bann mizilman ti pou sibir latak depi de kote. E zot madam, zot zanfan, li expoze a lamor, danze. Bannla inn fer enn traizon. E ti kapav kout bien, bien fatal pou boukou bann sahaba. Apre ki Allah finn fer mirak e inn fer bannla Ahzab retourne ale, inn donn viktwar bann sahaba, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn al ver sa bannla. Li finn asiez bannla. E pou sa bannla, Allah Taala, se Saad ibn Muaz ki finn pronons zizman kont bannla, e bannla mem ti dir, zot anvi intel, li pronons enn zizman. E zizman ki li finn prononse, li kadre avek seki Allah ti pou oule, seki Allah ti pou anonse konsernan bannla. Akoz sa ki Allah dir ladan, "فريقا تقتلون." Allah finn met frayer dan bannla zot leker. Inn fer bannla desann depi zot bann fortres ki zot ti bien proteze. Zot ti krwar pa pou ariv zot nanye. Allah finn met frayer dan zot leker. E bannla finn bizin desann. Bannla finn bizin sede. E Allah dir, enn parti parmi bannla zot finn touye. Enn parti, pa tou. E enn parti bann lezot, zot finn pran kom prizonie. Allah Taala finn met frayer dan bannla zot leker. Laba, sa bann Zwif la, e toultan Allah ki kontrol leker dimoun. E Allah li met frayer dan leker bann dimoun, mem bann lezot lokazion, bann lezot moman osi. E mem nou trouv Izrael, ki bannla finn deklans lager, bannla ti krwar ki zot Iron Dome li inpenetrab. Me malerezman, nou trouv bannla, se bannla mem ki'nn bizin al plengne, al sipliye pou dir, be aret lager la, aret lager. Bannla ki'nn provoke, bannla ki'nn koumanse, me bannla mem inn bizin dir, arete, arete. Allah Taala, li met frayer dan leker dimoun. E la, seki nou trouve, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan so lavi, li finn osi konkerir Makka. Kan li finn konkerir Makka, pou al laba, li'nn pran tou prekosion pou ki dimoun zot lavi pa perdi. Li finn ordonn bann sahaba pou alim bann dife. E kan Quraysh pou trouv sa depi laba, zot pou kone, be, enn ti dife isi, enn ti dife laba, enn lot laba, be, ena konbien dimoun ki'nn vini, zot pa prese pou vinn lor san batay. Li finn osi dir, selwi ki res dan so lakaz, li an sekirite. Selwi ki al kot Kaaba, li an sekirite. Selwi ki rant dan lakaz Abu Sufyan, li an sekirite. Selwi ki sipa intel inn donn proteksion, ok, li an sekirite. E se enn kiksoz ki vreman extraordiner. Pa'nn temwagne enn konket ki finn fer sa kalite zefor la pou anpes disan verse. E se bann ki finn expilse li depi Makka. Se bann ki ti pe kontan kan so bann garson inn mor. Se bann ki ti pe mok li. Li dir avek bann la, "Ale, mo liber zot tou." Pa'nn pran prizonie, pa'nn konfiske zot dibien, pa'nn detrir zot bann kiksoz, pa'nn pran kom esklav, pa'nn ena ni vol, ni viol. Nanye. Nanye. Sa se konportman de bann mizilman, seki Lislam finn ansegn nou. Me ki nou trouv lezot ki bann la fer? Lager ki pe deroule, nou trouv Izrael invant enn foste, ki swadizan Hamas se teroris. E li servi sa pou li kapav atake. E depi lontan ti fini fann enn kiksoz, se konba kont teroris. Bann diferan atanta ki ti pe ena dan bann lezot plas. Ki mo ti pe dir ou? Se atak teroris, teroris. Inn fini, ou a dire ou kondisionn ou, me non, bann la pe vinn met enn lord, pe vinn lager kont teroris. To dan enn bazar, to perdi lavi. To dan tel plas, enn airport, to perdi lavi, teroris sa. Bizin konbat, bizin touye. Inn fini kondisionn ou koumsa, pou aksepte sa. E souvan ou trouv bann la dir Izrael ena drwa pou defann. Ziska ou trouv dernie tan, bann dimoun pe mok bann la. Non, se nepli defann, li pa pe defann li, li pe atake. Bann la mem pe trouve, be sa, pe badine. Parski kouma dir ou, li ena drwa pou defann. Ou fini, wi, be, li pe defann. Li viktim, inn sibir an premie. Bann la servi sa toultan. Izrael ena drwa pou defann. Li servi sa kiksoz Hamas teroris. Li invant enn lot kiksoz ki bann la pe kasiet zarm, pe kasiet tel kiksoz dan lopital, pou li eliminn maximum dimoun. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, get ki li, li'nn fer. Kan ti pe anvway bann larme, ti pe dir bann la pa touy bann vie dimoun, pa touy bann madam, pa touy bann zanfan. E mem kan dan enn batay, enn madam ti mor, li ti demande, "Be sannla kifer inn mor sa?" Bann la inn dir li, "Kifer li'nn mor? Ki li'nn fer madam la? Li antor, li finn koz so prop lamor." Alor, inn pran tou prekosion. Be nou retourn enn tipe pli an aryer. Be 11 septam 2001, ti ena Hamas laba? Kifer inosan perdi lavi? Be kan finn anvayir Lirak, Lafganistan, be laba ti ena Hamas laba? Kifer finn deklans bann lager koumsa? Lislam, se sa din ki'nn prezerv lavi insan. Me lezot, zot pa trouv nanye de mal dan touy dimoun. E parfwa, bann la touy zot prop dimoun, parski tou depann lor lintere kote. Si lintere la, lavantaz la trouv dan touy prop popilasion, pena okenn problem. Alor, nou, nou ena zis pou nou viv kom mizilman, parski Allah Taala inn fer nou kone, "Falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhakun." Pou ena enn zour kot bann ki ena iman pou mok bann kafir. Bann ki pe touy nou bann frer, nou bann ser, e pe sante, danse, pe amize, pe fer bel tamtam. Me pou ena enn zour kot bann moumin pou mok bann la. Me si malerezman nou pa viv kouma moumin, be ki mokri nou pou fer? Nou pou dan mem plas. Alor nou bizin amelior nou lavi ziska ki lamor vinn zwenn nou. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.